Takory tsara boss anao karaha magnano mafoaka zao motontsika tavela tsika mbola afo milefa mbola tena varena zao lasa mandeha vity moto tokony atao rangement amin'ny police igny ndraikindraiky vitina vol anao fa nilefa anao tokony antignagnely ndraiky anao tegna nilefa nalô anao zay tsy nanjary boss vafonao fa nefa anao tsisy akoaka dalagna igny na bala afo milevigna amin'ny tagnanany tsy nifoaka akory comme gozitsika akory zay débat zala misy raha mora e tiantsy mazo sifo ataotsika moramora fa tsy raha 3 millions fa zala misy aminaka ato zala tsy ambany loatra zala 3 millions zay hita la frère de la femme naka sifo anareo zay karakory fantafosaka raha mora sifo zala mandafra aminaka tsy haiko atina fa halitra na karakory tegna ndefa moto tsara be ty samboriny tompony dia zay ndraiky za jaikijaiky iny mandeha marigny moto ty tsara tsy namienaka fangazy tsô hanja fô injony kely lohany akory zay mala milala fanareo diabo na sisy moto tatitsika anao koa nareo fo eno ndraiky kajanganao boka amy sisy moto nakana lafony polisy amla olo tsy nanjary marigny polisy ano matrende zande moto nakatsy ambelako bory zany tsary tsy voagno fô anao fô magnano mafanafana boko tsisy raha nitsadraky araiky ny tegna sako marigny tsy polisy igny tegna bako dalagna anao ka voagno tsika agnaraka andeha vita tsika sa moto hafa tsy mety agnaraka na mety moto na tsy mety moto tsika milometrika mandeha sprint fô sakanatsika raiky ty atsika mampizaisiny any aza la tsy ndraiky olandrava eky ty eky ya zay zao ty baka nina jamala koy ty marigny anao koa karakarakoragnina anao tonga de lintene regninao zay anao mindroanako nay sisikeske la mbola triple moto mbola vaky any samborera regninao zay aloko ne izy aloha io azafady dada zay koa nagnano ankery tarifa moto neny matoelaty fa tantro matablo na mamovo maty atao marire koa raha fa zay ko milakitra laolo moto nay ko aminany hoe fa tegna farany ty dada fa mavesitra moto ty netsika i fa tegna farany maro fô mafy farany vanao mavozo maty anao ko fa matoenao fa marire andranao io mandeha ele fa matoe tsy mavozo maty marire zay satria za mavozo ofony nareo so ty tompony moto ty kala maraka mareo lafa ko maririza la moto ty enao manafo bonety mijanona malaky anao moto nay kony aminao moto nareo ty koa fa tam police tagny ya moto nay zay tavela tagnina lafiny taminao regninao zegny anao mpisovanao vonenenao e amaly lalaoly bosy anao fa maty mijanona malaky anao regninao zay anao mijanona volako zay manao motsiry maregny manao anao la vonenao boko sa maty vola nareo ingako mery olo malina olo ty tampalay sa fakaraha tam police lagny edy za so ty raha nandramdreo manafy ty may marefo ty anakany marefo njony koely lohany o matoelaty moto anao ty makataratan sady karaha tsampy alire zay lafa farany vitesse la tiake marire zay ataoko farany fo ifenao vola anaty camarade hazala ino ty mare be hazala bala izaka na klasika mikola zala hazala
Wait. Ano pun nangarap ka? Narunan. Ano sa laf ko eh? Asalay. Mga mayroon na anya ng virlalang. Weh, Korge. mati. Weh, mata sa ngari, weh, mata sa mamukti ko. Weh. Weh. Weh, nagkiris mga tiranin. Kutsi nata. Buta ako na rin, maasot si Yarfots ka na. Kur ke chano takan espora no ranu chiswe. Kur no je. Ame jai mutune falene no. Allora sto con kana info non è male. Anom ne nem fiteran polisi ber no chat ma. Sasara na esi, Angane. ang Bangofo. Ha. Ha. Kaso tira na dyan, mare, mativola mo to, losa, tengang bala marari. Ha. Itsambela ko rin. Ka inala supele. Ata nutrin man no dati nakata ko second mila jajera musar mare. Ka shake mil. Ang besta kaya kita ba farul mga banbansa, mare, mga sats may ulang bunbun, mare rin. Ha. Ako ba diba mabisnes sa luwa ke? Sa kumbara mamang sa puso fakarakuran dito yun. Kasi ba't mga telefon ko, diba, kalang sa libro. Zuko mo manabata-bati sala zuko mati. Besi kun so vola. Alo? Karatip ka naman dalat, diba, nga balako, no? Ang barang ka, karo kuma vola tsama karo kurmar shi jab yan karo kuri. Ha, sana ito business mo to, tarif ay kumuto ray, diba? Ke yuf mo to jo yo. Mo to, ito colors na nga, sa atin ka naman tira merdma. Ama no sa dala. Ilmasu. Zanam no tarang laul zanam to wais vola to Ang laul. Asal ayek fola. Ta kan ni merdma zange lu tsaka tsaka shuti. आज का ससुर आँख पकड़ कर नाले फोड़ा सीता Ikara kure yemaru ulsi maiya. Nangain. Ara num ranat kangar karu ite vola jisa mela puri. Okay, boss. Sibla eno dektan misru shuti. Ay, ako sa minalaso pa mas prira. Azru na kota. Isi teruri, daron pets ka rin. Oyo. Ite nomoro ula bri. Nang arka marga ro laulu ri. ama pambaklat farpatsu marare na ron yan Naman tong mercenary sempre no mabutono ito ska fampisab kanyan. Alo sa besa lo boss ito kuma peso ko di kulok chelu dito. Das da shit kai lut kata kata yuta vela. hasala he what mate oi ramisil ala ha malam staka follow idala ya gala ro fexala ha Imarang to na daro kara tortura re ka farang datitski. Failop ka jade Bangofo jump for technique mamput kata kata rek for ofan ya lalalang. Isa di marat sa kare no ming no man. Asa lay fanga jayte. Ano bala? Ano wala sa kwanyan wa. Wala na rumat. Ako ke miring kawasa kibeno. Enough the bear.